Pasian phalna le Pasian deihna a kibang hiam? Hih dotna pen dotna hoih mahmah khat hi a, tua zah khat in ah dotna dawnhak mahmah khat le lungkim taka i dawn zawh loh khat ahi hi. I tel zawh loh thute a kihel khat ahi hi. Bang hangin ah tel zo lo i hiam cih leh Pasian i hihna tel zo lo ahih manin ah ama nasep zia zong i tel zo kei a, tua i tel zawh lohte lakah khat ahi phadiak hi. In Pasian phalna le Pasian deihna tawh kisai Lai Siangtho i et ciangin ah i khen theih ding tampi tak om hi. Gentehna in Pasian deihna ci lehang Pasian in ama i deihna hong lahkhiatna tam mahmah hi. A dang tampi tak en se lo in ah thukham 10 bekbek en lehang zong ama deih teng, mate, ama deih teng hong luikhia suk ahi ve maw. Hin ei zuih ding, ei zui zo leng zong a hoih ding, ei zuih ding a kilawm ama hihna i tuk theih nading, ama mai i muh theih nading a ama deihte aman hong lui suk hi. Tua teng bek tham lo in ah Lai Siangtho bubup i et ciangin ah Pasian in ama deih thu tampi tak hong luikhia, hong theisak a, tua ama deihte sem le ama maipha mu ding cih tawh kisai zong a vekin ah hong luikhia ahi hi. Tua hin ama deihte tua bangin tampi tak hong lak hi. A langkhat lampang pan en leuleu lehang ama deihna hi napi ahi zonga ama deihna tawh kituak khol lo na piangpiang vetse hi. Gentehna in ah, mawhna tawh kisai bang hileh Pasian deihna ahih leh mi khempeuh piangthak ahih kei leh mi khempeuh siangtho ding Pasian deihna hi. Ahi zongin a taktak ciangin ah mi khempeuh kisiangtho peuhmah lo, mi khempeuh kipiangthak peuhmah lo. Tua hi, tua pen Pasian phalna maw? Tua mawhna hong lut ding le mawhna sungah mi tampi tak i kibual ding pen Pasian phalna ahih leh Pasian in i mawh ding phal ahih leh Pasian pen hoih i ci thei diam cih dotna om toto thei hi. Pasian in ah hih deih, a hiang ama deih dan a kisem lo in ah hih tam, ama deih loh tampi tak kisem. Tua leh tua Pasian deih loh tampi tak i septe aman hong phal maw? Hong phal ahih leh bang ci a, ama deihna le ama phalna a kitukalh maw leh ama deihna hi lam a pai kei in a hiang hi lam a paite la phal vetse leh Pasian amah le amah kitukalh hiam? Pasian pen itna Pasian hi, hi mai. Tua hi leh Pasian itna Pasian ahi a leh mite hell sungah khul diam? Khul ding. Mite hell sungah khul ding, a khul leh tua bangin mite tawntung gawtna ah a khul hi leh amah itna Pasian i ci thei nawn diam? Pasian itna Pasian ahih leh leitungah bang hang siatna tampi tak hong tung mawk hiam? Aw, itna Pasian ahih manin ah, ahih hangin aman hih siatnate dal zo lo ahih ciah hong tung ahi ve leh. Hi kei ve aw, Pasian itna Pasian hi, ahih zah khat in ah, a vanglian sep theih loh a nei lo Pasian, all powerful God hi ve aw. Tua hi leh all powerful God ahih leh hih a hoih lo nate, siatna tampi tak aman dal zo lo hiam? Dal zo mah. Tua leh bang hang dal lo? Aw, hong it lo ahih ciangah hih siatnate dal zo ding pipi a dal lo ahi ve leh. Cih theih ding dan a i dot tohtoh ding thu tampi tak om hi, i tel zawh loh thute hi. Ahi zongin Pasian hihnate i et ciangin itna Pasian ahih zah khatin na khempeuh a sem thei Pasian zong hi. Tua zah khatin ah a siangtho Pasian ahih manin siangtho lohna a deih lo le siangtho lohna, ahih kei mawhnate thu a khenpa zong hi. Pasian hihnate a huam in ah en khawm thei lehang thu tampi tak hong tel tuamsak hi. Tua mah bangin hih tengah zong Pasian hihna, Pasian deihna khat om, ahih kei tampi om. Tua Pasian deihnate cih bangah hong gen hi napi, Pasian deihnate tawh a kitukalh pawlkhatte la piangpiang vetse, bang hang piangpiang vetse, Pasian phal maw, phal ci mai ni. Tua leh hih a hoih lote piang dingah Pasian phal ahih leh Pasian pen hoih i ci thei nawn diam? Aw, Pasian hoih kici ei. Tua leh hih a hoih lote bang hanga phal? Ama deihna khat om maw? Ahih kei leh a hoih lo tawh amah kipawl maw? Pasian in mawhna bawl hiam? Ahih kei mawhna a piangsak pa hiam cih zah dongin a dotna khawng hong om to hi. Dena i gen mah bangin Pasian hihna pen ei ama bawlsate in a to et kek bek in a, tel zo ngiat lo. Tawmcikcik hong kilahna tungtawna tawmcikcik bek telin hong kilahna khempeuh zong tel peuhmah lo, i tel lohna tam lua. Tua hin bangbang hi taleh, i tel tawh, i tel loh tawh ci ni, i tel, hong telsak pawlkhat om, hong telsak het loh zong tampi tak om. Tua ahih maninah, i theihna ciang, Lai Siangtho ah hong kilak, hong kilahna a huam inah en a, i etkol theih ding tua, a masa inah kiphawksak nuam hi hang. Peter zuh nihna a lian 3 a neu 9na sim masa ding hi hang. Peter zuh nihna a lian 3 a neu 9na ah, mi pawlkhat in zekai hi a cih bangun Topa in ama kamciamna a tangtunsak nadingin a zekai kei hi. A thunung thuma bel i et cianginah, mi pawlkhatte inah nidang pek paninah Topa Jesu hong pai ding na cici ve vua. Tulai mi tampite pau dan hileh, ka neu lai pek pan vua Topa Jesu hong pai ta ding hi na cici ve vua, tu dong pai nai lopi, hong khem na hi uh hiam, ai ke Topa in hong khem hiam a ci liang bang om hi. Tua dan mah hi tengah Peter te hun lai inah zong mi tampi tak a na cihsa uh ahi hi. Mi pawlkhatte in zekai hi a cih bangun Topa in ama kamciamna a tangtunsak nadingin a zekai kei hi. Eite khat zong kisia loin i vekpi in mawhna i kisik kik ding hong deih manin lungduai takin hong ngak ahi hi ci. Eite khat nangawn i kisiat ding deih lo. Mawhna kisik kik a amah i zuat ding hong deih ci. Tua hin Pasian deihna pen mi khempeuh mawhnate kisik kik a amah i zuat ding Pasian deihna ahi hi. A hiang tua Pasian deihna tangtung hia le? Tangtung hia lo, mi khempeuh kisik kik peuhmah lo. Tua le mi khempeuh kisik kik loin kisisi kei. Pasian in phal maw le? Phal kei leh si lo ding uh hi. Phal hi. Tua le phal ahih leh hih mite kisiat nadinga Pasian phal ahih leh Pasian, mite kisiatna Pasian lungdam maw? Ci leng lah na hi lo zel. A Lai Siangtho inah Pasian pen mite ai kei leh thu um lote kisiatna ah lungdam lo hi ci veve lai hi. Tua hi leh koi cih ding hi hiam? Lai Siangtho huam inah i et cianginah, hih tawh kisai i ci banginah khen leng kitelsa ing. Nambat khatna ah, Pasian i deihna a huama maw, general intention, a huama Pasian i deihna. Tua pen, Pasian i deihna, lunggulhna ai kei leh, Pasian i preceptive will zong kici inah, ama i a huampi a a gelna, a deihna. Gentehna inah mi that ken, mi na gu ken, mi zi mi ta tawh mawh ken, zawkhem ken, a man lo teci pang ken, tua Pasian i deihnate hih banga ong pia, ong khunsak inah, tua pen mi kim a dinginah ama deihna ong lahna ahi hi. A dang khat leuleu, ama phalna ai kei leh ama i decretive will ci inah, decretive will cih cianga, tua banga a deihna a om hanginah a zui zo lo, ai kei a zui lo pawlkhat om veven tuate Pasian inah ama general intention ahi lo, specific intention cin, ama deihna pawlkhat na om veven tua tawh, tua ama thu a mang lote zong, lam na honsak maw, ai kei na phal veve maw, hi in tua khempeuh a veka hi dana phal ciang paisak in phal inah, ama i general intention zong om, specific intention zong om, a nih a, hih banga paisak in a tawpna ama minthan nading a veka a tuahkikna a huam inah mu thei hi hang. Rom a lian 8 a neu 28na bangah Pasian a it, ai kei leh Pasian a muang, Pasian i it, tua mite a ding, Pasian thu umte ci ziau mai ni, Pasian thu umte a dinginah Pasian na khempeuh a hoih pen piangsak ci hi. Mihing mitmuhna ah hih khat pen hoih het lo, hih khat pen hoih. Bang hangin hih hoih lo Pasian piangsak hiam? Mihing mitmuhna ah hih a hoih loh hangin tua zawh kum 10 te i et kik teh a hoih na hi thei. Tua hi ciah en thu i khentat teh tu le tu a ei i muhna ciang tawh a khentat i cianga Pasian hi, aw, Pasian hoih ei. Pasian hoih kei si e, bang ciah hih gitlohna teng piang hiam? A taktak tua gitlohna i cihte nangawn zong Pasian hoihna in a na tuamna hanga tua bang a piang na na hi sasap thei. Gentehna bang mi khat sum bawlin sup cih taka sum hoih lo ahi ve. Ai Pasian itna Pasian ahih leh bang ciang sumsak hiam hi kei ta. Hih siatna bang hang kei tung tung hiam hi kei ta. Ai hang tua siatna hong tunna hanga tua pa, tua nu in ah Pasian muh lo in nuntak tawntungna ngah lo. Tua hi leh siatna i cih pen a taktak a hoihna a na hi ahi ve. Mihingte in tu le tu bek mu i hih manin ah a hoih tawh a hoih lo tawh i khentat ziauziau a, hoih lo i sakte pen Pasian i mawhsak hi, ahih kei dawimangpa i mawhsak hi. Ahi zong Pasian in ama deihna ah hih cia hong lah om a, tua ama deihna tawh a kituak lian liau lo, tua ama deihna lian a, a pai lo pawlkhat bang zong ama i a sau zaw a muhna tawh ama deihna sunga pai veve hi a, ama phalna tawh a tawpna ama deihna bulpi a tangtun nadinga Pasian na sem tawntung hi ci i phawk ding a gen nuam hang. Joseph i nuntakna en le hang, a sanggamte in a simmawh ding Pasian deihna hi het lo hi. A hiang Pasian phal hi. A sanggamte in a zuak ding uh Pasian deihna hi lo hi. A hiang Pasian phal hi. Tua banga siat gamtat nading Pasian in deih ngei lo a, Pasian in khatvei beek a pe ngei lo hi. Tha pe ngei lo hi. Ahi zongin Pasian in ah na phal, na phal in, tua a phalna a tawmkhat en le hang bel a sia hi ve, bang hangin Pasian hih a sia, amah a it mahmah, ama tungah a citak mahmah Joseph bang hang Pasian in ah sila suaksak hiam, bang hang ama mawhna lopi tawh thongkiasak hiam, Pasian mahmah hoih kei lua cih ding hi. Ahi zongin ah a thu, a tangthu a huam a i ette, i theih khitte bang na hi. Aw, tua banga a hoih loh i sakte nangawn zong Pasian a hoih pen ding a na bawl ahi ve leh, tua khempeuh pen Pasian deihna hi a, Pasian i deihna sungah Pasian i phalna pen a neuno khat na na hi lel ei cih theih ding hong hi ta hi. A tawpna ah Joseph i gualzawhna le a sanggamte mahmah i nopsakna hong suak kik ahi hi. Kithahna, mi thahna pongpong Pasian in deih lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu pen mite khut luma a sih ding, a kithah ding phal hi in ah pia hi kawikawi ve. Mi thahna, mi mawh lopi thahna Pasian a muhdah pen hi a. Ahi zong Topa Jesu ciangah lah a mawhna bang het lopi a kithat ding, a kibawlsia ding piakhia ta leuleu. Pasian amah le amah kitukalh hiam cih nop kei a om hi. Kitukalh tuan lo tua nangawn. Ama deihna ahi a leh, kithah loh ding mah a deihna hi. Ahi zongin ah kithahna bang hang piangsak, tua kithahna a piansakna tungtawna hun a sawtpi a dingah a hoihzaw thu tampi tak a pian nading, ama deihna a huam a, a kicingzaw a, a tangtun theih nadinga a phalna pawlkhat a nuai-ah a neu ah hong om in, tua hih khat phal, hih khat phal, hih khat phal, tua a phalna khempeuh pen en khat ta khat ta i et ciang a hoih lo ding tawh kibang. Ahi hang tua a phalna khempeuh pen zong a vekpi in a deihna sungah lut a, ama deihna mah a tangtung den kei ahi hi. Mihingte Eden huan sungah mawh in, mawhna leitungah hong lut, tua pen Pasian deihna hi lo mah hi, a direct in en le hang. Ahi zongin leipian ma-a a kigo Pasian tuuno ci-in, tua khempeuh Pasian minthan nading ci zel ahih manin, Pasian deihna a huama om a, tua Pasian deihna a huampi a omna sungah Pasian deihna a tangtun theih nadingin Pasian phalna omsuk zeuhzeuh kawikawi a, Pasian phalnate khat khit ta, khat ta, khat ta en le hang a hoih lo ding tawh kibang, Pasian tawh kitukalh ding tawh kibang napi, tua a phalna khempeuh nangawn zong Pasian hong kai in a tawpna ama deihna hong tangtungsak veve hi cih tua a huamin i et theih ding deih hi hang. Tua hin dotna en kik le hang, Pasian phalna le Pasian deihna a kibang hiam? Kibang hi ci le hang, a tom, kibang hi ci-in a tom ciang, a tom no in a en le hang bel Pasian deihna le a phalna kibang ahih leh mawhna hong lut ding Pasian phal ahih teh Pasian mawhna bawlpa hi cih theih ding dektak khat a hong om. Kibang lo ahi a leh bang hangin Pasian in a tua mawhna hong lutsak hiam, dal zo lo hiam cih bang gen theih ding a hong om. Ahi zong den a i gen mah bangin a general intention in a Pasian in ama deihna a vek a, a huampi in om a, Pasian aw deihna hong lak a, tua ama i deihna sungah a neuneu function tampi tak om in tuate sungah Pasian deihna dan lianlian a piang zong om a, Pasian i deihna ahi lo tawh kibang a phalna lel tawh a piangpiang zong pawlkhat om hi. Ahi zong tua Pasian i deihna pi nuai-ah function tuamtuam ah a deihna lam a tawnpah tawh, a tawnpah lo a, ama phalphot tawh om ngeingai a, tua teng khempeuh zong kigawm kikin a tawpna ah Pasian deihna pi sungah a vekin a ong om hi cih tua i phawk ding. Tua teng tawh kidawng hi ni. Topan thupha hong piaksak ta hen.